Dhentaghat Longmirjeng College kechengsi Pressers Meet mate kewangmi ari soye jangaphan kangthum karni amai kapaman pon. Kardom pini nili LK News thanje bhang phisa mi monju mitron pi non bertang tong penar juponik tha. Dhentaghat habar long pen penang alarni pen kar ipon college si donang jipua kemang pen KACEM rajuti swahin pen kabor ipon ajok Dhentaghat Longmirjeng College 1P ponsi non ovi ki mi lo kacharli ari so ejang atuma phan tebok het pen kacharli pon avar sai pipon. Lason si Dhentaghat habar long pen Longmirjeng College ke damtang sri hinjeng college sianinkan KACEM Dr. Tuliram rong hanga hin pen si impupon pen labangso college long lot than bang atuma phan setame ke hokalo pajir ponsi Dhentaghat Longmirjeng College lot than bangcheng pondo lason si Dhentaghat Longmirjeng College ke jengsi Pressers Meet amai kapado ponsi ani ngarong chipi ponsi Karbi Anglong ni hang ni jang pen kachet hang klong nun sepi akansha inghi pi pen nun jir parju ponsi ni ngarong chipi pon labangso Pressers Meet katalon pon along KACEM rajuti so lapen EM khonsing rongpi lapen Dhentaghat Longmirjeng College Principal Bibison rongpi lapen XEM kangbura tokbi atum pen chenglok penang an ke thekiding atum chetong dunsi ingsamjin pen ke chengsi Dhentaghat Longmirjeng College Pressers Meet katalon pon. News report Lutikimi News Karbi Anglong. Nil ni rong pik itu nil tungke ning karongar ni iklong tapi so nil tungke pini mata dami iklong ko ning darong senam lo ini ladak nil tung korkan tiara da tung mangke athemang aji ding u penlo akemang ladak sium college doson de messenger college kum doson de messenger pu degree college yum doson de messenger pu la sipini labang so degree college bangke nil tum pini cek heglong lo pini cek tong lo student atum pen staff atum pen faculty atum pen kado be principal pen chenglok sponsoring body kado be nil tum pini ladak isia meeting kon isi nil tum cek halo pini cek heglong lo la suppose nil tum ningarong lo labang so itu nil tuma homosti itu nil tuma rat atum kiron ke hang labang so nang ke pleng labang ke Karbi Anglong Autonomous Council Elitum Honorable C yang kaya Dr. Tuliram rong hang himpen dan kerap la pente Honorable Emily kaya Dr. rong hang ain pen dan kerap dan itu dun aja ni sipin lebang so kores awang ke pindil tu cek heglong lo sumar tumbang non ladak kelas ang dunong lo la pente kado be kenang sot ana hormu apu sisteme lahinil tum cek heglong lo long lo lasi lebang so aja ni sipin intum Karbi Anglong Autonomous Council asia make hai non mat bank ke bank thong ke bra hini mate 32 students honors subject ado masa honors subject ado department ne honors subject bank ke non mat bank ke lason lo nilitum labang so college bank ke non siningkan sika bela lasi nilitum non mat bank ke thong nok be college along ko pia subject si doma la so ting si dakta dalo athi nilitum ke chengsi bang ke nilitum affiliation phanse tame nilitum longle la ningkan si aphian si nilitum affiliation phanda claim ji la si non mana bang ke nilitum thongnong be college along ko pia subject si doma la so ting si dakta pa do ponlo la si non mat bang ke pining bang ke osomarta phai kom hek la si non mat honors ke na bang ke political science do english do la pen isi dola kosan lo ko English, political science, lapen history bang gabe, education dabe lah ini si non mage ongdong ke ong. Ini patupon lagi po sa honors subject patupon lagi po. Honors subject bang ke nili tum la thongno be college long ke trok do si kami la dak osomar tum bang aning mane ki ana bang ke la ini ke thom honors subject si an ponchot.
Lakhain ko ratrok Dwarbaguri constituency kaparlo Daithor police station angkang Upper Daihuri polling station along MSC Richard Tokbe hin pen kaveder mate ari hong vet pumathasi party dhorom puchi pupe pin pen bang pharo sose ahemi pu atuma phan MSC Richard Tokbe Dwarbaguri constituency MSC pen kerap ki pipon inura bang phu bang phi aphan sonthom an pipon lo pekar om la pen chi umlok ape chitti malan setame pi pajert lo anparta alangli MSC Richard Tokbe pen Kethan pon thihek pen bangso long party mate congress asong atum aphan ASDC APHLC pualam ladak kha hejan angbong chipunang ni puta bangso pekeron pon along thantekang lapen Upper Daihuri polling station mate Upper Daihuri open stage along si pathik pon lo lapen sengdon teron pen bangso along pachini pon kachitong dun abang phu Dwarbaguri BJP Mondol Sunaram Singnar Daihuri Lem Secretary Jiten Teron Jameson Terang Daihuri Jacob Tokbi Jesua Ingti BJP IT Cell Convener Stonson Rongpi Daithor Municipal Vice Chairman Rensing Teron Social Worker Lapen SGB GB Atum Setame Chetongdun Anparta MSC Richard Tokbi Forest Board Development Chairman KAC Karbi Anglong Ningkimi pen rongpli arong arat aphan isi street light setame puthot akimi pi pajor tekang rongpli mate Upper Daihuri polling station along lapen mark setame akenang sot pusi pini tarik rin sirkep Wednesday ahithia long MSC Richard Tokbe ahin pen awareness setame dengponthu Kajironga pen Thomson Terang Lutikimi News Karbi Anglong Overall Dwarbaguri long himipi itu mapa kacing hon pen itu dak as a local MSC sap kumbol lepak apen musri pak apen sol ke epak pak pi pak sini tu tempon bom 23 polling station do ala 23 polling station long sa minute pali landik non nang chik pon bom jate je kangsam ten ki jok di apa atheke pirangan na himi pi tu kumbole pak pet sami musri pak pet sami made sole pak pet sami kinapon ni family ahimi pi jok hala tum pan kapali na nitum BJP sarkar atum diklaim pon kidam pon ke mesen itu ma Prime Minister Narendra Modi kiklaim pon ke mesen na jo kapen itum along Assam State Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sarma kiklaim pon ke mesen pe na jo Karbi Anglong Autonomous Council CM itum Dr. Tuliram Rongha alang litum Hyuzume akam hon pena joksi ke claim ke dam ke misen na jok pena joksi itu pini samit Pini ar koi ni phai Kresir ke bada porphai sir ke Mahamaya constituency kaparlo Narlongati Adarso Samson Singing TLP school along aki mi loka Charlie ahem kikim ke rang ponje aphan ke epon Pini la bangso loka Charlie ahem kikim pon along lake ganawsa bahut bangso school along KPPC kenangji mapu karjo hut lapen alangli atum kipu ateng pen pini bangso lo Charlie ahem anujok epon long lo bangso along Mahamaya constituency VDC chairman Rajesh Teron Lem secretary Sonsing Kro JE Pranab Terang Narlongati Adarso ME school headmaster lapen ongdung kethekiding atum chetongdun news report Lutikimi News Karbi Anglong Narikon 1 2 3 Mesen Pini Narlongati Samson Singh TLP School long Ustami Pini building construction labangso anujok isom pon gutum nada nasi labangso anujok isom long ke lapulaje kono uso bahut
itu alang litum mana kopisi lasu school long kenang jima tula so tengpen alang litum kipi dana tengpen pini nang lasi ladak lasu high school ko sonsi kimisian jima la bangke ladak local community tum la pen minjeng community tum pen in charge do alang li inot la alang litum hoi si terapi ini ladak lang pen ini cek kami Birta ke lapuan se kangton poniklo laging bom tame LK News Karbi Anglong.